بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان or muazzaz muhtaram ulamaye kiram, tamam adijja membaran, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah pak subhanahu wa ta'alar beinteha cúkuriya, añárar uggwá muazzaz bái Malaysiattún beca beci cúndoijja sual gorí aiccé. Zuke saade ehón doure házaror mazé zorurot fore de endilla uggwá sual gorí aiccé. Tañí sual óilde ki, tañí 50 zon, 60 zon, 45 zon loiyóre uggwá dustó ahbab loiyóre guruf bainde. Ei guruf bandanor hadaf óilde ki, kissú tiañ foicá joma goríbou, bekodor estetoa, cahariya, macik. Toi kissú tiañ foicá uçíle jomiyar cekole, íin kissú mosóid bañdí no farer, mosóid bañdí dibou, honó zerfain terfain óurot di no farer, íinoré kissú musaada goríbou, fuain suain fonná fori no farer de gorib fuain ítararé tiañ hóssa diyóre fonná foraibou. Ze honó ekkán háiri ham goríbar niyote goróde tará uggwá guruf kúille. Toi ehón tañí sual óilde ki, ei jomiya, ei guruf íbar mazé zakate fitor, fitra, zakate fitor íba donnán jaiz óibo ki no óibo? Fitra ei jomiya íbar mazé donnán jaiz óibo ki no óibo? Íba óilde ki tañí sual. Tañír sualor juab loiyóre onorár muúntun házir óiyi. فأقول وبالله التوفيق. Toi añár muazzaz bái sualor juab, ei mosala yíanor mazé duwá surot raké. Ek nombor surot óilde ki, ítara ukil hásiyote, ítarar zibá jamiya asé, ítarar membar asé, membar ókkolor torfóttun, cábottun, mujtamattun, tiañ foicá ókkol loiyóre ko ukil, ukil hásiyote tiañ foicá loiyóre ei jomiyar mazé Idor din raiti ahi e zakator fitra, fitrar tiañ ín Idor din raitta Idor nomaz óibar age age adai gorí fela foribó. Tiañ adai gorí no faribó, taam e háde jinis zin zin córiyotor mazé, nosor mazé waret óiye, sarahatan endilla. Añárar decór mazé masalan soil dan, soil, masalan, bát há, soil diya foribó, ze decór mazé ruthi há, ítararé gundum, ze hísabe diya foribó eriya, ukil hásiyote jomiya íbaye tiañ tuli baade ín soil dan kini, atha zin kina fore ín kini, Idor age age, Idor din raiti ahi toksim gorí fela foribó. Ei jomiyar mazé raái felai no faribó. Ukil, wakalatan, yani wakilan anil mujtama. Cábor, mujtama, koumor torfóttun ukil boniyóre, ítara ín zin zin kina fore kini, toi ítara Idor age age ín toksim gorí fela foribó. Tiañ toksim goille no óibo, yani ze decór mazé zin há, e hána jinis ín toksim gora foribó. Eçé abbar ekkán hotá asé de ki, masalan, Malaysiar mazé Idor de, masalan, ek din baade zaiyóre, Saudi Arabor mazé Idor de ek din age, Bangladecor mazé ek din fore ór. Te eçé jomiya íbar mazé Saudi Arabor maincóttu tiañ loiye, Malaysiar maincóttu tiañ loiye, Bangladecor maincóttu tiañ loiye, zibáttun Bangladecor maincóttu tiañ loiye, Bangladecor manúic íballa ze din Id, ei Idor agor rait toksim gora foribó. Malaysiar maincóttun tiañ loiye, Malaysiar manúic íballa ze din Id, Idor agottún toksim gora foribó. Endilla Saudi Arabor maincóttun tiañ loiye, Saudi Arab bái íballa buli ze din Id óibo, e Idor agor din ratiya Idot zaibar age age toksim gora foribó. Yián óilde ki mosala. Tiañ adai gorónnan jaiz no óibo, taam adai gora foribó. anar jinis. Ze mosálar mazé zendilla zendilla kitabor mazé hoiyé endilla añí tofsil hoibálla hoil no sair, onora to zano bekkúne. Arek surot ki hoi fare ze, íba óilde ki, zendilla onora iyat tiañ foicá jomiyar mazé lo, tulatuli goríyore, endilla goríyore, fitrar tiañ iín loi tuáñra rakí diba, zorurot hísafe zeéñtte zetúnor zorurot, zerufa uggúa biya di no farer, íballa kissú modot goillám, musaada goillám. Fua uggúa fonná fori no fare, íbare foranor hóssa dilam. Mosjid ekkán tormim gora forer, thík gora forer, eslah gora forer, íbar eslah lla kissú tiañ dilam. Toi endilla endilla ziín háiri ham asé, íin olla buliyóre ekthop rakí donnan jomiyar mazé kataan jaiz noóibo fitrar tiañ loi. Eddúr foijjonto añár muazzaz báiyor sóal wazahator sáte buzá giyé buli acá gorír. Allah pak subhanahu wa taala añára bekkúnore Kuran hádis mote amol goríballa buli toufik douk. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.